Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January ni 8, Nilini Baibal Thiang relnak Johan kuatkhatnak a ngan 4 a hme 7 in 10 tiang. A biatlangpi Pathian cu dawtnak a si. Ka fale hna, dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw u sih. Pakhat le pakhat aa dawmi cu Pathian fa an si i Pathian kha an hngalh. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngalh lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hitihin a si: A Fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a run thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. Dawtnak cu Pathian kan rak dawt hi a si lo, amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah a Fapa kan sinah a run thlah hi a si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan 6, hme 34 in 44 tiang. Jesuh cu lawng chung khan a hun chuak i mi cu vialte a hmuh hna tikah khan a zaang an fak ngaingai, zeicahtiah khaltu a ngei lomi tuu bangtuk an si. Cucaah thil tampi a cawnpiak hna. Khua a hung tlai zualmal tikah a zultu hna cu a sinah khan an ra i, Atu hi a tlai ngaingai cang i hi hmun hi mi um lonak hmun a si. Cucaah mi hi kalter hna law kan pawngkam lo na le khua na ah hin ei awk vaa cawk hna seh, tiah an ti. Jesuh nih cun a thawh hna i, Nanmah nih tah ei awk cu nan pek hna, tiah a ti hna. Annih nih, A si ahcun ngun tangka 200 in rawl va cawk i anmah kha pek maw na kan duhmi cu a si, an ti. Cucaah Jesuh nih khan annih cu, Changreu tlang zeizat dah nan ngei? Va kal u law va zoh tuah u, tiah a ti hna. An va zoh dih in tlang nga le nga pahnih, tiah an ti. Khi tikah Jesuh nih cun a zultu hna cu mi kha a bubu in ramhring chungah khan an ṭhutter hna lai, tiah a ti hna. Cucaah mi cu a tlangtlang in an ṭhu i bu khat ah 100, bu khat ah 50 tiin an um. Cun Jesuh nih khan changreu tlang nga le nga pahnih cu a lak hna i van kha a zoh i Pathian sinah lunglawmhnak bia a chim. Changreu cu a cheu hna i a zultu hna kha a pek hna i, Mizapi kha pe hna u, tiah a ti hna. Cun nga pahnih zong kha an dihlak in an ei i an khim dih. Cun a zultu hna nih khan changreu ṭhillawt le nga ṭhillawt cu sei 12 khat an char. Changreu a eimi cu pa 5000 an si. Bawipa thawngṭha bia a si. Hello, RVN thawngṭha a ngaitu Khrih ah dawtmi u le nau vialte hna, nan dihlak cungah daihnak ko seh tiah hmasabik ah chim ka duh. Nihin cu kan thlarau rawl caah hin Johan cakuat chungin hin rel u saw i ruahṭi hna u sih. Lamkaltu Johan nih hin thawngṭha a rak chim paoh ti ah hin dawtnak kong lawng te hi a rak chim ti si. Hi dawtnak kong lawng te a chim i zeidang topic kha tel setsai loin khan dawtnak, dawtnak, dawtnak lawng te a rak ti tikah zumtu Khrihfa hna nih zeitindah kan hal tiah cun dawtnak kong ti lo a dang chim ding um lo maw tiah an hal ti si. Hi kha tikah khan zeidah a rak leh hna tiah cun a si ko. Hi zungzal nunnak co awkah hin zeidah a herh bik ti cun dawtnak hi a herh bik. Dawtnak hi zul dih u law Pathian a duhning bantuk tein khan dawtnak hi zul dih u law kan chimmi hi i cinken i ngai u law cu zeidang zeidang chim a hau hnga lo ee ti a si. Hi a si taktak ko. I mirum kan si zongah misifak kan si zongah dawtnak timi hi a herh bikmi kha a si. Huatnak a umnak ahcun zeitluk hmanh in khan phaisa tam va ngei u silaw, zeitluk hmanh in va rum silaw, mawṭaw, cycle hi um selaw cucun fanu dawhdawh fanu dawh zong kha tampi va ngei uselaw dawtnak um lo ahcun le pakhat le pakhat huatnak lawngte ngaihthiamnak lawng um lonak sisehlaw zeitin khan a sinpi kho lai lo. Cucaah Jesuh Khrih nih zei kan chim? Jesuh nih nawlbia ngan bik le pakhatnak cu Bawipa Pathian cu na thazaang dihlak, na ruahnak dihlak, na ngeihmi dihlak, na ṭhawnnak dihlak in na ngeihmi dihlak in na dawt lai i na minung hawi zong nangmah naa dawt bantukin na dawt lai. Cun Mithiang Paul zong nih zumhnak, ruahchannak, dawtnak timi parami phunthum um i cu phunthum lakah cun dawtnak hi a cicimi a si. Dawtnak um lo ahcun zei kan tuahmi hi a cangkal lai lo. Dawtnak um lo ahcun vancung mi holh hmanh kha va holh thiam u selaw zeihmanh khi va tuah kho u selaw dawtnak ka ngeih lo a si ahcun zeihmanh san a tlai lo ee tiah a ti. Cucaah mithiang pawl nih thawngṭha kan chimmi vialte ah hin dawtnak hi a zici bik ah a chiah fawn. Cun nihin mithiang Johan nih a ṭialmi cakuat te hi kan van rel tikah khan kan hmuh khawhmi cu minung hawi huat ṭung i asiloah dawt khawh ṭung minung hawi dawt khawh ṭung lo i mithmuh lomi Pathian ka dawt ti kha cu mihrokhrawl bia, lihbia a si ti hi an chim. Hi a tawi zong kan chim ahcun Bawipa, Bawipa, Bawipa kan ti zongah Bawipa cu a ṭha tuk ee kan ti. Hallelujah kan ti. Sihmanhsehlaw dawtnak kan ngeih lo ahcun a dang vialte kha pakpalawng lawng te an si i lihchim kan si ti khan an ti. I atu kan ram buai lio ah le kan boruak ṭhat lo lio te ah hin miphun phunkhat le phunkhat kha kan i rem lo. Khrihfa kan si ko ee kan ti buin khan khat le khat kha kan i thangchiat. Huatnak bia lawngte kha kan chim i i soiselnak le thangchiatnak bia lawngte kha kan chim. I khati kan nuncan kan ruah kan nun lio ah kan nih kha Khrih zultu ka si ko tiah kan i ti ngam hi cu a rak poi taktakmi kha a si. I u le nau hna, lamkaltu Johan nih kan sining hi zeitindah a kan hmuh hnga? Lamkaltu Johan nih hin atu lio i Khrihfa kan si kan ti ṭung i Jesuh nauhlaih kan si kan ti ṭung i a rian thiang ṭuanmi kan si kan ti ṭung i phun miphun phunkhat le phunkhat holh khat le khat lo kan i rem lonak cun party pakhat le pakhat kan i rem lonak zumhnak ahcun pumkhat kan si kan ti ko nain khan luhmuh hi ah kan dang tuk kan i hua kan i thangchiat. Kha tikah Bawipa, Bawipa kan timi hi lamkaltu Johan nih khan rak kan hmu, rak kan theih sehlaw lungrawk ngaingai hnga. Hi Khrihfa ai ti ṭung i Hallelujah Bawipa cu thangṭhat si ko seh ti ṭung i dawtnak, i hramhnak, i zaangfahnak kan ruah ṭung lomi hi le mah zawn ai ruatmi hi tah kan ruat deuh maw? Kan pawngkam ah dawtnak ti a halmi, dawtnak ruah a ṭammi an um maw? Kan ruat bal maw? Hi vialte hi Christmas caan a dongh hlan te ah kan caah minung sinak a la i a kan dawtu naute Jesuh hmaiah i ruatṭi u sih law cucun kannih nih kan sining vialte hi Bawipa hmaiah kanmah le kanmah kha cuai i thlai u sih law i ruat u sih. Cuticun hmailei zongah Khrihfa kan nunnak hi a tlamtling deuh lai i Pathian bia ningin Pathian duhning khan a nung cangmi Pathian fanu fapa ṭha kha kan si lai timi hi ni ah chim kan duh hna. Ka lawm. Tu cu Innkir Lam timi cauk chungin Dr. Kenneth Howell ṭialmi Catholic chung le leng timi kong kan rak ngaihnak caan si lai. Catholic bupi lei kir in khual ka tlawnnak hi a lenglei deuh si loin a chunglei deuh a si caah hin ka khualtlawnnak i a biapi deuhdeuh pawl kha ka hin ka rak langhter. Ka ngakchiat ka in Catholic kong ka rak theihnak hi kan innchungkhar in a si ka ti ahcun a va tlawmte hnga. A cheu cu zumhnak lei in an i zuam ngai. A cheu cu min men in Catholic an si. A caan ahcun Catholic bupi i a huham le a rumra pi lawng khi ka zoh tawn i kaa lawm ngai nain Catholic a sullam taktak hi ka rak thei lo. College ka rak kai lio ah hin Pathian nih a vel laksawng a ka pek tiah ka ruahmi cu Baibal ca hi biatak tein rel ka rak duh. Thlaraulei thazaang a pemi cauk phunphun ka rel. Nifatinte Pathian he thlaraulei i komh a ṭhat ning kong ka vun hngalh. Cu i komhnak cu a si kho lomi ah ka ruah i Pathian sinin pekmi laksawng tu a si tiah ka ruah. 1970 thawk in Philadelphia le Pennsylvania i a ummi Westminster Theological Seminary ah Baibal kong le a dang theological zulh ding pawl kha ka rak cawn. Catholic kong hi a ruat zong ka rak ruat bal lo. Cu pinah Presbyterian ka hawile pawl he Catholic dohnak kong lawng kan ceih khan tawn. Keimah hmuhning ahcun Catholic pawl cu Khrihfa an si ko nain lam a pial cangmi an si tiin ka rak hmuh. Seminary ka rak kai lio ah theology kong hi hnuhmai ṭha tein ka tuaktan tikah hi ka rak tuaktannak hi a hnu ahcun hmailei ka khualtlawnnak ah a biapi ngaimi an rak si. Reformation chan lio i nitlaklei ram Khrihfa pawl an rak i ṭhenmi kha ka rak hmuh ning ahcun Protestant Reformer remhtu pawl nih hin a rawkralmi bu an remh ṭhanmi a si i Protestant ti hi a hmaanmi Catholic an si tiin ka rak ruah. 1978 kum ah Presbyterian Minister Ordination ka hmuh. Baibal lei holh thuk ka cawn chap pah in biakinn pahnih ah Pathian rian cu ka ṭuan. Ka ordination hnu tlawmpal ah bukip lungrualnak he pehtlai in phung ka chim i cu ahcun ka chimmi cu Catholic pawl an i ṭhennak a sullam cu Catholic pawl nih thawngṭha bia Gospel an kaltak caah a si ka rak ti. Ka chapchihmi cu Bawipa Jesuh Khrih nih Johan Thawngṭha a ngan 17 chung i thla a cammi lungkhat te sinak ding ahcun Catholic pawl nih hin thawngṭha bia lei an i mer ṭhan lawngah a si ko lai tiah ka ti chap rih. Cu lio i ka rak chimmi ka bia te kha a hnu ahcun keimah tein survorh thiam lo mah lukhuh ka caan te lai kha ka rak i hngal lo. 1988 kum ah Mississippi Jackson khua ah kan innchungkhar in kan i ṭhial. Cuka ahcun Reformed Theological Seminary RTS ah ca ka chimh hna. Catholic kong hi a ruat zong ka ruat bal lo, asinain keimah nih ka Khrihfa sinak i ka tlaihchan bikmi biatlangpi pahnih cu Catholic ah a um ti ka hngal lo. Bawipa zanriah le pupa zumhnak hi ka tlaihchan bikmi cu an si. Cucaah Reform zumhnak hi pupa zumhnak taktak a si rua tiah ka ruah. Bawipa zanriah le pupa zumhnak nih hin a hnu ahcun Protestant bu hi hnu a ka chittertu an rak si. 1991 kum ah khan Reformed Theological Seminary ahcun Bawipa thi le sa kong ka chimh hna. Bawipa thi le sa kong ka vun chim tak ahcun Baibal le bupi tuanbia he aa pehtlaimi doctrine a si cang. Kum hnih ka vun chimh hna hnuah Bawipa thi le sa ah Bawi Jesuh Khrih a um taktak ti kha kaa fiang i John Calvin cawnpiaknak hi a tling lo ti kha ka lung a hung pem. Kaa lung si kho ti lo i a dangdang bupi tuanbia kong ka kawl i ka rel chap. A bik in liturgy biaknak lei tuahser ning le Khrihfa pupa chan lio kong ka rel hna. Ca ka rel chapnak thawngin thil pahnih ka hmuh. Pakhatnak ah Presbyterian le a dang Protestant vialte nih anmah duhning in liturgy biaknak lei tuahser ning kha an thlau dih i a tlawmte lawng an zulh. America i Protestant pawl cu Catholic zumhnak kha a cheubang lawng a zummi an si. A ngaite ti ahcun Bawipa thi le sa lo in cun biaknak ti awk tlak a si lo. Calvin nih cun hi kong hi a theih ko na lai in a hnu zultu pawl nih cun a sullam an thei lai lo ti cu a fiang ko. Pahnihnak cu zeiruang ah dah timi a si. Kei cu pakhatkhat ka zumh ahcun zeiruang ah dah ka zumh, zeiruang ah dah ka tuah ti bantuk in kaa hal zungzal. Reform zumhnak cu Baibal cawnpiak ning le pupa zumhnak ning in zumhmi a si ti in ka rak zumh. Baibal kong ka chim, ka fianter tikah keimah ruahning si loin Baibal sullam kha ṭha tein fianter khawh ding ahcun Magisterium of the Church tahtu tahnak nawl timi bupi suttung pakhat a um hrimhrim cu a hau. Protestant tampi nih Baibal cawnpiaknak an cohlan khawh lonak a ruang cu Magisterium of the Church timi a um lo ruangah hin a si. Zulh ding le zulh lo ding a tawlreltu cu Supreme Court a si. Bu pakhat a vun si ahcun tawlreltu a chia le a ṭha thleidangtu hruaitu an um a hau. Cabuai cung lawng i hruaitu i thim cu pakpalawng a si. Cucaah cun Baibal kong a si ah, a dang thil tuahser ning cang a si ah a hmaan le hmaan lo biachahnak a tuahtu aana a ngeimi a hau hrimhrim. A tawinak in kan vun chim ahcun Protestant zumhnak cu pupa zumhnak a si lo. A ngaite ti ahcun John Calvin tu nih Catholic bu ah a ka hruai. Kumzabu 16 hrawngah Calvin nih bupi hi a thar in ka remh lai a ti i Catholic cu lam hmaan in lam a pial cang tiah a ti i a dang Reformers pawl zong nih an zumh. Calvin aupimi cu pupa zumhnak ah kir usih, ka kir ko nain a si lo, ka lungthli tein Protestant tu ka kaltak lai ka ti cang. Innkir lam ka panhnak caan hi a sau pah. Thluaklei hlethlainak lawng in caan tam deuh ka hman. Kum 1991 in 94 karlak chung Father Francis Cosgrove Jackson Diocese i Vicar General le thlarau lei in hruaitu pa kha thla fatin ka va tawn. Mah Father pa nih cun Ignatian tradition timi mithiang Ignatius i thlarau lei i pekchanh ning kha a ka cawnpiak. Mah mithiang Ignatius thlacam ning cu Pathian nih ka nunnak caah a ka duhpiakmi lam kha thlacamnak in kawl ning kha a si. 1993 kum ṭhal ah St. Ignatius thlacamnak Center ah ka nupi cu ka kalpi i Father Andre Riviere i Do It Yourself, a Spiritual Exercise timi thlarau lei cawlcangh ning nangmah tein tuah timi biatlangtar ning in ka tuah ve. Mah hi hei chim ahcun a hramthawk i a dongh tiang cu a si ko. 1992 kum June thla ah Steubenville khua i Franciscan University i an tuahmi Defending Faith zumhnak dirkamhnak kong kai ve ding in California i Catholic ka hawipa pakhat nih a man a ka liampiak i ka va kai ve. Cuka ahcun Pathian nih ka caah hin thil dang pakhat a ka timhtuahpiak rua tiah ka zumh. Chuncaw kan ei lioah California i kum 60 a si cangmi tarnu pakhat he kan ṭhuṭi. Cu lio ahcun ka pawng a ṭhu vemi pa he Father Bernard Leonard i Pathian lei a rianṭuannak kong kha kan i ceih len ko. Father Leonard cu bupi doctrine a ka fiantertu a si. Ka pawng a ṭhu vemi tarnu zong nih cun kan biaruah cu a kan zulh ve. A dang Catholic pawl bantukin a si lo. A men lo, theology lei biahalnak kong zong a theih dih. Bupi kong theihternak ding ah a hmaanmi a si tiah ka zumh. Catholic sister pawl ka tawnmi hna lakah Pathian nih a bupi kong theihternak ding ah a hmaanmi a si tiah ka zumh. Mah sister nu cu a ngakchiat ka in Catholic a si cangmi a si caah Catholic lei i ṭhialnak ding ah hin amah he biaruahṭi cu a dang Protestant in aa ṭhial chommi he ruahṭinak cha cun san a tlai deuh tuk i hmual zong a ngei deuh lai tiah ka zumh. Aa hliphlau tukmi a lung a tluangmi nakcun felte le a nunnak tak in Pathian rian le bupi rian a ṭuanmi tu kha tawn ka duh deuh. Mah cu Maria Jutras a si. A nunzia, a mithmai panh le a dawtnak le a thlacamnak nih Catholic bupi kong a ka fianter pinah ka nupi nih Catholic thangchiatnak a theih ning zong kha a tlauter dih. Pumlawngnu pakhat a si nain Maria cu khamhtu hmai le a dawtnak taktak kha zapi hmai ah a langhtertu sacrament pakhat a si. Reform Seminary ah kum ruk ca ka chimh hna hnu 1994 kum ah kaa din. Ka hna a thiang, ka lung a dai ngai ko nain ka siangngakchia le kei zong nih hi bu ah hin cun caan sau ka um kho lai lo ti cu kan theih. Zeicahtiah cun ka theihmi le ka hngalhmi nih um thiam loin a ka nor cang. Theology lei in ka ruah ahcun kei cu Rome le Reform lam karlak ah ka um cang. Rome lei kaa naih deuh cang. A ka naihtertu bik cu Bawipa thi le sa a si. Cu lio ahcun Catholic Bupi kong kan ruah sualmi le kan theihpalhmi vialte kha capar in an vun fiantermi pawl kha ka vun rel ah khin ka lung a tho ve i ka ti khawh tawk in kaa zuam ve lai tiah ka rak i tim. Ka lung a piannak taktak cu siangbawipa pakhat nih a chimmi ka vun ruah ah khin a si. Mah hi Pathian Tuufa hi vawlei sualnak a kalpitu, cu hnu cun Catholic pin cun zeihmanh a ṭha deuhmi a um ti lo ti cu kaa fiang. Kaa fian lomi cu zei caan tiang dah ka ruah te lai ti tu khi a si. Indiana Bloomington khua ah kan i ṭhial. Indiana University ah Baibal kong ṭial ding in research ka tuah. Cu university pawngte ah a ummi St. Charles Borromeo Catholic biakinn zohkhenhtu Father Charles Chesebrough he kan i thei i kan i kawm ngai. Mah Father pa lungsau thinfualnak le a biachim aw-aan nih a ka hnemh ngai i kumkhat a si manh hmanh khi ka thei lo. 1995 kum Easter zan ah Catholic luh ding in kaa tim nain Catholic ka hawile pawl le ka nupi ruahcheuhnak in tlawmpal vun hngah rih in ka nupi he hmunkhat ah luhṭi ding ah bia kan khiah. 1995 June thla nithum ni ah vanchiat ka tong. Mi a domi hna kuanvai nih ka hngawng ah a ka khen sual. Pathian nih a ka khamh caah ka thih lo a si. Vawleicung i Pathian miphun hna an thlacamnak le vancung i vanmi hna zohkhenh kilvennak le minung dawtnak hmual ka vun theih. Pathian kan herh lio ahcun Pathian nih hin kan minung sinak vialte a uk dih ko ti hi ka vun theih. St. Charles Paris i a ummi Khrihfa pawl le Paris dangdang ummi Khrihfa pawl an thlacampiaknak le dawtnak huham nih kan innchungkhar cu a zelh cang. Hi nih hin mithiang pawl a bia kha a ka ruahter. Thih a thiammi kan tak cungah hin Jesuh thihnak kha kan i ken zungzal. Zeicahtiah hi kan tak ṭhiamṭhiam ah hin Jesuh nunnak zong cu a langh venak hnga a si. Korin kuat hnihnak ngan pali a hme pahra. Kaa lawmhnak bik cu Catholic Bupi nih sifah harnak intuar ning a cawnpiaknak kong kha kaa fiang cang i Khrihfa ka sinak rosung pakhat ah ka chiah cang. Hi lungput te hi rak ngei hlah ning law ka intuarmi sifah harnak vialte hi ka ing ka tuar kho lai lo. Atu cu mithiang Paul bantukin Pathian sunparnak ruahchan in ka intuar ah kaa lawm ka ti khawh ve cang. Chan saupi chung a lenglei in cun Protestant ka rak si ko nain ka lungchung in Catholic ka rak si ko. Catholic vun luh taktak ding tu cu ka nupi he hmunkhat ah luhṭi ka duh caah amah a lung a piannak tiang ka hngah rih ko. 1996 June thla nikhat kum 44 ka tlin ni ah Pathian vel thawngin Catholic Bupi ah ka lut i cu ni ahcun Bawipa thi le sa, Thiang Thlarau le a ṭhatnak kha tlamtling tein ka hlam khawh ve cang. Thangṭhat upatnak le sunparnak cu Pathian cungah um ko seh. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.